Dwi'n meddwl bod o'n bwysig ofnadwy bod yym yym bod y cleifion yn gallu siarad hefo rywun Cymraeg pan ma' nhw wedi cael gwybodaeth reit fawr a reit eang ac yn aml yym neith y meddygon weld y claf a mae'n braf bod 'na nyrs sydd yn siarad Cymraeg yn medru mynd trwy'r gwybodaeth maen nhw wedi gael hefo'r claf yna wedyn. Yym mae o'n lot o wybodaeth i i i gymryd ac dwi'n meddwl bod y peth lleia fedra ni wneud ydy reid hwnnw trwy'r iaith Gymraeg.